Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus, né? Por aqui é sábado de manhã, acordei, tomei um banho, né? E lavar minha geladeira ontem, então não deu para lavar, deixei para lavar hoje. Meu esposo foi fazer hoje tem feira, né? Ele foi, comprou carne, eu vou preparar as carnes aqui, deixar tudo direitinho. Vou lavar a geladeira, vou colocar tudo lá na geladeira e vamos para mais um vídeo comigo, meus amores. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if... Meus amores, lavei. Meu marido foi na feira, né? No sábado, por aqui é sábado. Tô gravando aqui no sábado. E eu comprei até uma carne
para fazer bife. Cortei e esqueci de gravar. Mostrei aí guardando, né, as porçãozinhas. Eu corto tudinho, boto as porçõezinhas, porque na hora é só tirar o tantinho para ajeitar, né? Pra fritar ou fazer bife, qualquer coisa. E as coisinhas que eu comprei pouca coisa, né? Porque aqui já tinha, foi só para repor mesmo. Maçã, cenoura, chuchu, tangerina. Dei uma arrumada aqui, ó. Graças a Deus, tudo limpinho. Daqui a pouco vou lavar a geladeira, vou ligar ela. O resto das frutas tá aqui, né, que eu coloco aqui. Aqui tem mais maçã, ó, eu lavo tudo e guardo. Na hora que a gente vai comer, a gente lava de novo, mas meu costume é esse, sempre de lavar as coisas quando chega da rua. Aqui, ó, tem mais chuchu, tem uma palma de banana, cebola. Cebola eu não boto na geladeira não, deixo fora. Meu bujão de água ali rosa. Bom, meus amores, agora eu vou começar a tirar as coisas da geladeira, né? Tá com um pouquinho de tempo que eu limpei ela. Assim, eu vou sempre mantendo, né? Mas dá uma arrumada mesmo boa nela. Vou tirar as coisas aqui de dentro, né? Vai começar a limpeza. Tá uma limpeza boa, que tava precisando. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me?
Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlights, summer sky. Bom, meus amores, agora eu vou mostrar como foi que ficou a geladeira, né? Mostrar pra vocês. Ó, gente, eu limpei lá em cima, tive que botar uma escada pra limpar, né, lá em cima, que ela é muito alta. Essa geladeira minha, ela é muito grande, minha gente. Muito alta mesmo. Eu tive que botar uma escada, essa escadazinha de chão, pra limpar. Só que eu não, sei lá, descarregou. E nem deu pra mostrar, mas eu dei uma limpada geral nela, ó. Geral. Muito alta e também muito grande. Eu acho ela bem grande. Aqui eu deixei assim, né? As carnes chegou de manhã. Eu coloco assim, ó, que é macaxeira, as porçãozinhas já prontas. Eu não gosto daquelas carnes muito tempo em saco, né? Eu preparo tudo direitinho, já guardo as porçãozinhas assim, ó. Na hora é só eu... Fica mais fácil, né? Pra preparar, pra fritar, pra deixar prontinho. Aqui a tampa daqui tá ali. Isso aqui é pra gelar, fazer gelo. Só que tá ali escorrendo coisinha de encaixar o gelo aqui. Já é. E pronto, gente, vou buscar o fazer gelo, né? A caçambinha de fazer gelo já vem assim, já, ó, vem solto. Deixa que gira assim, aí o gelinho cai aqui nessa caçambinha aqui, ó. Pronto, tudo arrumadinho. Ali tem carne, feijão, é tudo, as porçõezinhas tudo certinha, né? Tem aqui, isso aqui é carne também, carne, calabresa toscana, né? Graças a Deus tá bem limpinha. Ela é muito grande essa geladeira, gente. Ela é 440 litros. Eu acho ela bem grande, sabe? Bem espaçosa mesmo, ó. A porta eu deixei assim, né? Falta comprar mais coisa, não tem muita coisa não. Então deixei assim. Vou ligar ela ainda, gente. Aqui tem mais carne, ó. Tudo já prontinha. Peitinho de frango, queijo, ó. Queijo, danone. Pronto, ficou assim. Tem essas gavetas aqui muito boas, ó, pra colocar verdura, ó. Eu deixo tudo assim limpinho. Isso aqui é uma carne também, só que essa carne aqui é com sal, eu coloquei aqui
Não sei porque eu coloquei aqui, que ela não é aqui. Ela pode ficar aqui em cima. Pronto, aqui é verdura e frutas. Eu não deixo muitas frutas na geladeira não, né? Eu deixo fora. Aqui, ó. Aqui é couve, repolho, couve-flor. Cebola eu deixo fora também. Pronto, meus amores, ficou assim minha geladeira. Graças a Deus, limpinha, né? Bem limpa. Graças a Deus, finalizei a geladeira. Ela é bem autona, ó. Da altura do armário. O armário não é baixo não, viu? É alto. É isso aí, meus amores. Laranja, laranja pera, laranja comum, tangerina. Ali também tem mais na fruteira, né? Eu deixo aqui também, ó. Ó. Todo canto tem fruta e legumes, verdura, graças a Deus, não deixo faltar não. Bom, meus amores, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal, comente, compartilhe, deixe seu like, né, para me ajudar. Assista o vídeo até o final. Você que é novo ou nova aqui, sejam todos bem-vindos, né? Agradeço a cada um de vocês que estão chegando aqui no meu canal. Gratidão mesmo a cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!